Merhabalar, ben Doktor Fatma Kansız. Aktif International Hospital Yalova Hastanesi'nde nöroloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle uyku apnesi yani uykuda solunum durması hakkında konuşacağız. Uyku apnesi, uykuda solunumun durması, oksijensiz kalması anlamına geliyor. 3 tane temel kriteri vardır. Bunlar horlama, uykuda nefesin durması yani apne ve gündüz uykululuk hali. Niçin önemlidir uyku apnesi? Çünkü uyku apnesi aslında altta yatan birçok hastalığın belirtisi olabilir. Beyin yeterince uyumadığı zaman yani hep evre 1 evresinde yüzeyel uykuda uyuduğu zaman evre 3-4 dediğimiz derin uykuya geçemediği zaman dinlenemez. Dinlenemediği zaman da gün içerisinde hastada yorgunluk, algılamada zorluk, konsantrasyon bozukluğu, dikkatini toparlayamama gibi problemler yaşar. Ve beyin yeterince dinlenemediği için bu tür hastalarda ilerleyen dönemlerde yaşlarda Alzheimer yani demans, Parkinson gibi hastalıkların görülme riski de artar. Ve eğer bir kişide uyku apnesi varsa o anda hastalığı yoksa bile ileride tansiyon, kalp, şeker veya gece uykuda felç geçirme gibi risklere sahip duruma gelmiş demektir. Bu riskleri ortadan kaldırmak için uyku apne hastalığını tedavi etmeniz lazım. Peki ne yapıyoruz uyku apne hastalığında? Uyku apne hastalığını uyku laboratuvarlarında tespit edebiliyoruz. Uyku laboratuvarında hastalarımızı bir gece laboratuvarda yatırıyoruz. Yani bir gecelik uykumuzu laboratuvarda uyuyorsunuz. Hastayı sabaha kadar uykusunu izliyoruz. Uykunun evrelerini gözlüyoruz. Hasta derin uyuyabilmiş mi? Derin uykuya geçip beyin dinlenebilmiş mi? O esnada oksijen satürasyonlarını, kalp atışlarını, uykudaki periyodik bacak hareketlerini hepsini kayda alıyoruz. Eğer bir hastada ilk gece uykusundan sonra apne-hipopne indeksi yüksek çıkmış ve onda uyku apne hastalığı tespit etmişsek hastayı bir kere de İkinci gece tedavi için yatırıyoruz. Çünkü uyku apne hastalığının ağızdan alacağınız herhangi bir ilaçla tedavisi yok. Hala günümüzde bile altın standart tedavi dediğimiz CPAP yani maske tedavisi uyguluyoruz hastaya. Bu maske tedavisindeki amacımız kişinin mevcut bulunduğu ortamda mevcut oksijen basıncını, satürasyonu ya da soluduğu havayı kendi spontan solunumuyla, kendi kendine solunumuyla yeterli alamadığı için maske yardımıyla belli bir basınçta düzenli olarak nefes alıp vermesini sağlıyoruz. Eğer sizlerde de bu tarz sorunlar varsa lütfen geciktirmeyin. Çünkü uyku apne hastalığı basit gibi gözükebilir ama altta yatan birçok hastalığın aslında temel nedenidir ve hayati önemi olan bir hastalıktır. Ve tedavisi de mümkün olan bir hastalıktır. Bu tür hastalıklar için uyku laboratuvarımız şu an hizmet vermektedir. Bu tür şikayetleri olan hastalarımızı uyku laboratuvarımıza bekliyoruz.